Y bueno, pues continuamos adelante, claro que sí. Hoy en esta noche apenas estamos arrancando lo que es pues, la transmisión. Hoy aquí en la página Sabor Sonidero. Ya que pues hoy contamos con un cartel, claro que sí, un cartel de super lujo. Llega la presencia de mi compadre DJ Jorge Gómez, la presencia de Sonido Que Payaso. Más adelantito ya vienen los sonidos invitados, claro que sí. Y bueno, pues avanzamos, claro que sí, hoy en esta super ocasión avanzamos con lo que es el siguiente numerito, algo de la música sabrosa que nos dice... Vieja amiga oscuridad, otra vez quisiera hablar, porque he tenido nuevamente una visión que suavemente iba cambiando mi manera de pensar. La oigo hablar, la escucho en el silencio, en el silencio. Directamente desde New Jersey, DJ Marcos. Vamos a empezar con esta cumbia sabrosa, se llama Los Sonidos del Silencio. Vieja amiga oscuridad, otra vez quisiera hablar, porque te Escucha qué bonita rola. una visión Se llama suavemente Los Sonidos del Silencio. cambiando mi manera de pensar. La oigo hablar, la escucho en el silencio, en el silencio. Directamente desde New Jersey, DJ Marcos. Oye, ¿cómo dice? Niños caminaba yo. Venga ese sabor. Ajá. Qué bonita rola. Dice. Andamos de baile y baile. Señal tras señal tras señal. Somos angelitos malos. La pura calidad. Hoy para el SEAT, Caruba Muerto Blaze. Para el gato perro. Gran familia mexicana. ¿Hoy con quién? Se llama Los Sonidos del Silencio. Ahora la versión editada. Ándale, ándale. Oye, ¿cómo dice? Venga ese sabor. Dice. Con la voz de Ardilla. Verde, blanco y rojo. Son los colores de mi bandera. Angelito malo. Hasta que me muera. Hoy para el Blaze. Gran familia mexicana. Ándale. Ajá. Qué bonita rola. Dice. Oye, ¿cómo dice? Ajá.
llama Los Sonidos del Silencio. Ándale. Ajá. Venga ese sabor. Ajá, ajá. Ese sabor. Así se llama el tema. Oye. El COVID. Sabor sonidero. Venga, como dice, con la sangre lo escribí, con la sangre lo borré, y por siempre a los angelitos malos yo representaré. Hoy para el SEAT, el muerto, el Rex, el Aruba, el Tony, el gato, ese Roger, el tanque y el Ponce. Ándale, ¿hoy con quién? Ajá, ajá. Qué bonita rola. Se arrodillaban a rezar. Aquella luz era su Dios. Yo les grité que despertaran, que la verdad allí no estaba. Dice. Atlisco nos vio nacer y la colonia Valle Sur nos dio a conocer, y por nuestro desmadre nos dimos a reconocer, y angelitos malos nos tuvimos que poner toda la gran familia. Hoy para el Blaze, Aruba, el muerto sea, para el gato. Pues ahí nomás el numerito sabroso, esa cumbia que nos dijo Los Sonidos del Silencio, claro que sí, a la versión, lo que es la versión editada. Hoy para saludar a todos los angelitos malos, claro que sí, dice de toda la gran familia mexicana. Hoy para saludar al Blaze, al Caruba, al muerto, el Sea, que ese gato, para el Roger, el tanque, el Ponce. Hoy para el perro, hijo, para el grifo y toda la colonia Valle Sur. Claro que sí, vamos a continuar esta noche. Sabor sonidero. Bueno, pues continuamos. Claro que sí. Ya contamos con la presencia de mi compadre DJ Jorge Gómez. Más adelantito también ya viene la presencia de Sonido Que Payaso. Ya que pues estamos dando inicio. Estamos calentando motores, claro que sí. Mira tan bonitos